Аммаҕа ГИМ инспектордара бу дьыл кэмигэр өрүһү туорааһыҥҥа сэрэтии үлэтин күүскэ ыыталлар. Маныаха олохтоохтор сүөһүлэрин, сылгыларын көрө-истэ сылдьалларыгар, транспордаах дьоҥҥо өрүһү туораабаттарыгар сүбэлииллэр. Амма улууһугар күн бүгүн икки сиринэн өрүһү туоруур суол баар. Саас күһүн Уус Маайа хайысхатынан итиэннэ Иккис Чакыр нэһилиэгэр суол-иис сабыллан, хаайтарыы саҕаланар. Оройуоҥҥа муус устар 15 күнүттэн Амма өрүһү туоруур бобуллан турар. Статьята 12-16 биир диэн буолар. Ол штрафа 5 мөһөөх, несоблюдение правил требований, предписанных дорожными знаками диэн. Билигин Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо оройуон киинигэр киирэр кыахтара суох. Нэһилиэккэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр анал хамыыһыйа тэрилиннэ. Ас-үөл бородуукта, эм-том барыта баарын кэриэтэ. Өрүспүт ууланна уонна сорох эрдэринэ тэһиннэ. Уубут өрүс уута ото уже кыра-кыралаан үрэхтэрбит иһин киллэрэн эрэллэр. Чакыр нэһилиэгэ оттон үйэтин туҕар итин өрүс уҥуор олорбута. Онно буоллаҕына баһаарынай чаас балыыһа өттүнэн барыта хааччыллан олорор. 2016 сылга биһи бэлэммит диэн бука эрэллээхпит. ГИБДД сотрудниктара ГИМС инспектордара кыттыылаах рейдэлэри тэрийэн суоппардарга сэрэтии үлэтин ыыталлар. Үөрэнээччилэргэ нэһилиэк оскуолаларынан сылдьан бэсиэдэлэри тэрийэллэр, транспордаах дьоҥҥо листовкалары тарҕаталлар. Лия Станиславская, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.